Yang anehnya, upgrade paling gede dari iPhone 14 ini justru nggak dipamerin Apple ya. RAM-nya udah 6 GB loh. Ada ekstra 2 GB dari iPhone 13 yang RAM-nya cuma 4 GB. Ini bener-bener Apple dah. Gengsi banget dah. Nggak mau nyebutin RAM walaupun itu upgrade penting. Jadi buat saya, walaupun 90% spek iPhone 14 ini bisa dibilang sama kayak iPhone 13, tapi nambah 500.000 jadi sangat worth it karena ekstra RAM tadi.